Tuni lha. Sa me ka ne kit do ai tai. Ba. He pa. Ho. Ipi. Na fel mama ne, na mel na hoi e. Hai, hai. Ka kamin jong asei chim jou lou. Hello, loite ho. Jingkah pha. Tabon chike uvin jingkah pha. Ko jong. Talha. Thi le nangin. Ko ba ke a. Ke ha chu. Kamit. Kamit jong an tup doh kit tai. Duty ti kisei le duty chu kichai tan. Loiten hung khel uvin. Chan ha, sunga la an min lou. Ve a kilhut to jiu ve. Jan imut lou a le. Sunga an ho digest jou lou hina. Chia so ka sung u pu gam jin. Ta, sun sun dal me hop kit de. Mut lou toh bu la. Idu pon tin. Bunker kom phat le khun video ka sem ji lou hi. Ji chu, kham kham a duty, min kinem ta a koi hin, ei jala chu, khat nup sela lum thei, khat nup sela um thei hi jia chu. Alert deu ta a ka um jiu hi o. Duty ka po phat le hoi sela ka po. Tu ho ta banga hi. Po lou phat leu hin, nge. Dei dei chun ki um ji nai. Ti le. Subscriber jong 30 lang i gei kit tauvin na. Kipa um vale. Nangho jal hi. Video sia jal. Hey. Guys, tuni hi. Ve vo. Thal kisuhtheng dan hi adih deh hi. Ve vo thal hi. Not nam pet pet ngai hi. Ajeh chu. Ap kai ji hin na. Tuni hi thal suhthengna. Thal ho hoi a hoi thei kisuh chet chet e. Alim vet di lou hi o. Nam pet pet. Automatic ho hi ikhat. Choi license ga nei a hi kikap le le thei hin na. Automatic ho vang kikap ponte. Ajeh chu khun ngai jong kiboi thei hin. Lamkai hon thal an suhtheng uvin. I kichol hung la kimo um lou hi o, hita hi kiboi boi jeng hi. Nangho chun duty kichai le imut nahi sah ji diu hi a, ei hi e o. Ka hi thal long kihol theng hi chu. Thal long ti kisuhtheng ham ti le tabang a kibol ji hi o. Tuhin hung kisuhtheng kit tauving le, Mister Umin. Mang hoi che che tai. Gollhang hi o. Gollhang vali. Guys, lamkai ten thal a jut theng chu. Hoi mong mong tai vali li nge ve vo. Pa. Tao. Thal set set tai. Che, laiya camp a ka koi ho hin, bunker langa ho. Hijat a khat um nalai hi. Ahoi thei dan hitai bol di, o thal hi. Theng set set a, dei um e, dei um e o. Hiti hi ngai hi. Bol fu dan chu. Ngal mong mong in a. Tai suhtheng set set le hoi hi na. Jong le Pathen jal a ti ti. Ni ga te do ding le kap ding le nang ding a um. Lunglut tah a i pan a, asa le jong le, i um theina di hin, tia, ti jong le, mi sei kham, tham kham jong le, chang dek neo khat toh, sa ti jong a ten toh. Pave, pave. Pame. Video kala. Guys, pam ta chu sa in chop uve. Sa kg 6 toh. Anchang. Wow, wow. Tun hai mong mong e. Ero pale ipi ho ham ti kan doh di ho. Tua hi Synod Headquarter Church. KKP Executive kiti na. Apale. Te ho. Yo ye, tun ha he. Sa, sel gup toh, anchang kamu kit tauve, loi te ho. Yo pale, amo ko ipi ho ham ti ho. Ka doh pai pai be. He pa. Ho, ipi ho nahi dan u ham? KKP, KKP ti dan chu. Executive, A full form. ESC ana, Synod. Tua hi, Evangelical Synod Headquarter Church a kona Christian Khanglai Pawl, KKP. Tua hi adang ona chi diu dan ham? Tua hi i khat. Koisan Bung, Bunglon, Khosa Bung ko. Lang khon na jut ke diu chu ana. Ka chi pai de. Oh, kipa um vale. Anchang ko. Ana, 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 diu. Henge, henge, kipa um behseh. Guys, tua lim khat hung kila diu hi na. Amala koi la no. Wow, wow. Hai, chu koi he sa toh anchang chu. Koi he, oh, kipa um val val e. Synod Headquarter Church, KKP Executive. Oh, hi, oh, amo. Amo jala sa ne ti ding ano. Kipa me, kipa ka. Na fel mama ne, na mel na hoi e. La ka na lai. La ka. Hai, hai. Tama. Damsel in, oh, vangpha vele lo, yang Pathen in, Pathen in bu hen, oh. Hei, ngai dam. Numei ho thum chom den thei le o. Tua hi chi gu ai ta, na kipa mong mong e sa toh anchang hin pha piu ve. Sa kiti phat phat. Chinum vo. Bye bye. Nisi anung thei u he, kipa um vale. Tao na ta lo hi. Ya, ya. Ya, ning ka YouTube mas. Nula sa sa ding ka sei lo, lung le la ni. Ya nai lo. Pa lip do in ta la. Pa se lam ti le. Mangpha vo. Bye. Anchang chu. Na kipa nam pa. Anchang ser 26 ho ahin. Chutoh hin sa in chohpeh uve. Kei gel dan a sa sang a, sa toh anchang sang a chun numei ni o chu dalha leu kati thim hin. Akhoh he. Ipi sa ham o Lun? Ipi sa ham o? Bongsa he. Bongsa. Acha. An cho ho nunga hoi na. Kipah tah in, ya, kan kisan uvin, kipah jong um mong mong e tah ba. An chang hoi a koi do a. Kipah um vale. Synod Headquarter Church, KKP Executive. Amaho chunga kipa thu. Kipa thu kasei, kipa thu kan sei uve. Tuni ha. Sa me kaneh kit diu ahitai. Ba. Guys. Loi ni, na bin lang kha deu mun na. Pa hi lampi a ka nga he, kang pa. Hei ti, hei ti, to pen ka ti ya. An cho dam, an cho lou dam, na bia te ma. Hung lung da nei ta. Ipi so kolo na ki aya. Vlog ana jao de tai la. Kana nga gun hon nei cho. Nga gun na chian de. Sa, sa. Ke no te. Sai nang kita kit ne. Pa, chu bu thao ta ra na chu chapa ke. Kya rama? Pa ma le. Guys, bai teni in sin chopi hone. Pa ma le. Tai ka don khom diu hi ka lai hota. Tuni video jong chu hung sao them dei tan na. Kap kap jeng. Tuni video si chan chai sao tin. Lungset in like, share, subscribe in bol pi bo ke guys, dam share share.